Mi nombre es Mariela Hernández de Navas. Gracias a una hermana me habló del Atlas Profilaz y no dudé en venir. Siento que mi vida a través de esto ha cambiado muchísimo porque presentaba mucho cansancio en el cuerpo, hormigueo en las manos, tenía un sueño muy interrumpido, vértigo, y esto todo ha sido muy superado. Mantengo además una gran energía, hago deporte y siento que cada día tengo más energía, más vitalidad, duermo muy bien, el bruxismo también ha mejorado muchísimo y yo sé que todo va a seguir mejorando cada día más gracias a Atlas Profilaz.